Ibitangazamakuru byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byavuze ko bifite amakuru yizewe agaragaza ko mu minsi ya vuba Iran ishobora kugaba kuri Israel ibitero byo kwihorera. CNN yavuze ko amakuru yahawe n'umuntu wizewe ashimangira ko Iran izatera Israel mbere yuko amatora y'umukuru w'igihugu muri Amerika aba kuwa gatanu Ugushyingo 2024. Amakuru avuga ko ibi bitero bizaba bigamije kwihorera ku byo Israel yagabye kuri Iran mu Kwakira 2024, aho nayo yavugaga ko bigamije kwihorera. Ibyuko Iran ishobora kurasa kuri Israel bivuzwe nyuma y'iminsi mike umugaba mukuru w'ingabo z'iki gihugu Hussein Salami avuze ko hazabaho igisubizo kidasanzwe. Umwuka mubi hagati ya Israel na Iran ukomeje gufata indi ntera bitewe ahanini n'intambara iki gihugu kirimo na Hamas na Hezbollah, imitwe yombi bivugwa ko ishyigikiwe na Iran.